maka mintakanlah berikan kami Republik Indonesia pemimpin yang adil. Kalau Bapak adil, seluruh negeri ini akan mendapatkan keadilan. Welcome back to my channel. Dulu kami hidup tak susah, mencari kerja Guys, sangat mudah, nyoblos tapi kini 17 April pengangguran Golput Kadebungas. semakin banyak, gak karuan. 10 juta lapangan kerja, tetapi bukan untuk kita. Kerja, buruh asing yang kerja, anak-anak bangsa tetap nganggur aja. Di sana sini orang menjerit, harga-harga selangit, hidup yang sulit. Sembako naik, listrik naik, di malam buta BBM ikut naik. Buset, pajak mencekik,